masan Vahui TV entute zosia chibai. I nam sung ah la phuak thiam ah i het uh Suma Khaute tawh holimna nei ding i hiu a. Holimna i nei masang un la a la phuakte lak ah a satute'n kipâkman a donnateu la leh nominee tiang hung tung theite a la ngaitha masa i tiu. Gamngai la, Best Female Singer Award la hi Mary Vaiphei in a la, a la min ahileh Tawmngaina ahi. Lungsiat in ti la hi Beibei Vaiphei in Best New Artist Female ahi, chuleh Best Female Artist Love Song ahi, chuleh Kailalun in Best New Artist Male a la la ahi. A la hi kibang vek a. Chun nominee tiang hung tung thei a la phuakte hileh, i tâklat thei chu zia si chu hita'n tin, tu'hin ama tawh kimaitua holimna lam chu a la pan tai tiu. Tuni hun ah hin, Vaiphei sung ah la tamtak hung phuakdok ta, la hoi tak takte haw hung phuakdok pi, Suma Khaute sakmêl hoi kha tawh holimna nei ding i hiu a. Kipâk a um a, hun man tamtak ama'n le hung piak piak a, ti gual ah Vahui TV te i ngaikhawkna ziak a zia gual hun mang thei ding ah ki um a. Thiltute haw zosia'n a tawp chan ei ngailut piak ei leh piak dingin le a masan ka hung chial masa hi. Zoi, tuni hun ah la hun man tamtakte haw hung suang ah keu le ngaikhawkna zia tak ah holim khawm thei ding i um hi la chung in a masan kipâk thu ka gen inla, ka welcome na le hi kawm. Doisakna ka chang a ka kipâk e kei le. U Zoi, holimna chu pan masa mai tin maw. Ka gen nop masak pen chu hileh, la hung minthanna min hi Suma Khaute ti hi tamtak in Vaiphei hin a kihe hi. La phuaktu a hung kiti phat leh Suma Khaute ti hileh, keihaw hin chuleh mi khenkhat a hung kiko phat leh U Zoi, Pa Zoi ti vel in hung kiko zel a. A masa pen in thildang hi masang in la min um zia chau hi ei va genpiak masa le chin. Ka min tak hi Sumthianzoi ahi. Ka pu min lo ka hi. Ka neu lai kipat hi mi hin, lawi leh paite haw a bik a, lawi leh pai lak ah hin a bik a, kidaina hin ki elhona type hin a chang leh tam zaw hin, Sum, Sum ei ti phat u leh ka lungna thei ma ma. Hi chu bang he ngaiman theilo maw. A tawp a kha zia min hi, khatvei ka lawipa Shillong ah Ginlianzawn tulai tak a custom superintendent sêm hi. Ama kiang khun sawtpi tak a tai. Kum sawt tak a chia nung a khan, khatvei email hung hon piak in ka ti chu. Facebook a ding khan email hung hon piak ka ti leh, aman le a dai, ei daina kawm ah khan, Suma a hung ti. A leh Suma i ti chu Suma chu a tângpi common name, Kolte lak ah le common name a Suma ti hung um kit intin. A ban ah khan a title khan Khaute ka hung et kit u. Chun, zia kipat kha Suma Khaute. Chun, ken le ka la siam, ahiloleh ka zik haw zosia kha a tângpi ka min tak sâng ah khan zia pen zaw kha ka hung mang a. Zia kipat kha Suma Khaute ti deu dan hung chia thing e. Kipak um a, Suma Khaute hung pawtna ziak chu he vek di tau a. A ban chia thei tin, tu ah, U Zoi ka hung dot nop chu hileh Suma Khaute ti hi mi tamtak in hung kihe hi maw. A ban ah ka dot nop chuleh khoi tak khua hung piang, nu leh pa maw, u leh nau chuleh zi leh cha ti hen lang, la sepna tiang ah khan bang gual, nangma in ei hung genpiak le chin. Ka pianna khua hi Churachandpur kipat kilometer 40 vel hi ding e, Thingkeu khua. Thingkeu khua, Pu Soitinkhup hausakna hi in ka he. A zia tak khua khun ka la piang a, zia kipat chun kei hi schooling leh bangkim hi Lamka Churachandpur hin ka la bawl a, ka la kai a. Ka pa hileh Dalkhopau hi, ka nu hileh Kehoinu hi. Chun suapi ka hiu leh pawsal paguk zen ka hiu a. Numei khat chau ka hiu a. Chun cha pawsal khat le numei khat ka nei. Kipak um a, insung lam chanchin leh nu leh pate haw zosia i he ta. Tu leh tu hi bang la sêm em, la sepna pen hi i gen? Ka BSF ah ka sêm a, tulai te hi inspector in ka sêm hi. Kipak um ma ma ing a, Pathian malsawmna hoi tak khat sepna lam ah le la lawting ma ma in a kihe. A ban in ka dot nopte haw hung dong zal zal ka tin maw, tin, u le nau gual in kihotu mai tin. La la hung phuak hi, a kihetna tângpi le chu la phuak thiam ah, la phuak minthang a hung kihe la hi tâk ziakin, la phuak hi bangtik kup vel la hung pat a hem, bang ziak a la la hung phuak ing a hem, zia pen hi ei genpiak masa le chin. La hi neu lai hin La hi ka la ha ngai a. Zia lai chu tape recorder kiti. Zia lai hun hi di hi. Zia lai hun kha hi ding hi. Lallianmawia ti vel, Peter C. Lalrinmawia ti vel haw chun Lengtong kiti hem, Pauno la zia bang kha ka la ngai a, Lianzapau haw ti khan ka ngai chun Vaiphei a, Pu Henlianlawi, radio vel pawn le ka la ngai kha. Zia lo ah, U S N Thanga lawi a hung kipan kit u, U Chinzakhup lawi hiu, U Lelpu lawi hiu a. A ban ban a nidang lai a, bang i ti em, Doilai a kiti em, Doilai album ti vel. Chun zia masang a Simleng Salai kiti maw. Chun a chuam chuam, zia kha a la kingai to, a la kingai to, a la kingai ngai hileh, bangti em, lunglutna khat a la kinei kha hi di ka, ka la zik. But a masapen ka zik hi ka hetkhial lo leh class 11 ka sim lai hi din ka gingcha. Zia lai khan ka zik a, a la chu ka zik zo a. Hilele ka la zik a, va kitidok ngam lo maw. A la chang chang leh va kisa loi leh pai loi leh kisa. Hile ka la zik a hile la kitidok ngam pua. Love song khat ahi. Tichun, hun hung kivei zel in tu, ei la famsan ta pu Soineilun Chonmang. Ama tawh, C. Hoining. Aman, Pu Soineilun Chonmang in la khat Nunlui Retrospect ti deu dan hin ka he album. Zia kha hung siam a, C. Hoining in a hung sa. A hung don u zia la kha, ka la pi, ka la pi. Zia ama hung sak a kipat khan neukhat i late le ti gual a record hung um thei ti deu, neukhat confident maw, kibang kitaksangna khat hung um in. Zia kipan chu a ban in Zalmang Sawmleng ti vel haw hi, Rima ti vel haw kha a ban ban a kim zik to dan hi. Kipak um a, mi talent tak ma ma chu hi di dan le, a kihet lo vang a chu hidden talent hoi tak khat chu a la nei hi ding le. Ka hetkhial lo leh la zik hi chu mi zosia'n a kizik thei pua. Tawt le tak in a gen u, tawt le hi mai thei, thil pakhat ka het chu la phuaktu, la phuak thiam chu hilo, min la phuak phuak leh vak phuak ve nuam. Sek kung a ti um, vai suk lu kung hem a kal ah notebook tawh pen tawh, la kha chun a pat leh a ban a zom thei puai, hung kum kit tai ti gual u. La phuak hi hoi tak a talent neilo a ding chu thil haksa tak chu hi ding ahi, hilele nang hoi tak in la la phuak a, tamtakte haw la hung zikdok a. A ban a ka dot kit nop chu hileh la hi bangzat mawngmawng la hung phuakdok ta em maw, tu tiang ahi la la phuak hi bangzat mawngmawng a pha tam hi la lei genpiak thei di? On record a um chu tu masang ah, Vaiphei Artist Association te'n data collect nau khan ken le ka het chan chan ka bang ka te le 40 plus little bit neucha maw. 40 khel deu vel in ka he le, khenkhat ka ziksa ka la limsak bêk lo haw le chu um tho a. 40 plus ti deu dan, record a um maw, ti deu dan in. A bawn a la chi chuam chuam a chi chuam chuam kigawm in. A ti leh zia tak a chu khat ka va, a chuam khat a ka va koi be chu maw. La la zik phat leh la hetdaw hun hun a lo leh lungthim hung kilat hun a la zik hem a lo leh la kichu mun khat a table vel ah kizik a hem, a lo leh kuahem pa thugen gual a chu cemetery vel a khoi time ah YVA nasepna vel mun chu vel hung kilang thut ah, churup bawm vel pawh hung zik eng maw. Record koi den zik gual kha hiam, la zik dan hi bang gual la zik hi? La hi a tângpi, kei a bul til lamte kha chu ka la, a bul til pen kha chu ka het chian ta pua bangchan lut a hem. Hile la khenkhat hi ka lunglut lai tak ka zik ka hileh, tu la va gen kha, va gen zon, Takchapa kiti Mimin Baite'n a la sak pen kha. Zia khu Shillong ah ka um lai u hi. Ama a bik ah ka va genna chu, la kizil ding ka tiu a, Happy Valley kipat K Line kiti intin sepaite a nuai lam ah ka um intin, zia kikâl ka chia kha lampi ka lungthim ah ka gel ma lam ah, ka tuntun a lekha ka la ka zik ua, a ti un ka bul ua, ka bawl zing ka tina chu, a hun maw, a hun a chuam bik ka vak, ahi zia ka vak gen hi. Khenkhat chu i chut kawm ah i kingaitua, guitar i pêk a, bang hem a châng leh a tune bang i vak bawl masak ahileh, zia lai leh hung hoi thei ding ahi ti deu dan i phat, a thu di vak kizik ah kizo zing le um a maw. A tângpi chu huti lawm lawm ah ngaituana ka ha seng bêk puai a tângpi in. Chun, tu la gen gual a kha, i lungthim ei hung strike tu ti diam, a thu ei hung strike tu kha chu khoi tak a hem le hi thei, jan le hi thei, sun le hi thei maw, thu dan in. I kha i vak capture ahilo leh i lungthim a i vak koi den thei a um ahi chu ei panpi ma mai zik ding ding maw. Kipak um a, a ban in chi ta zel tin, la phuak lam ah hin, chuam khat dong lang, la phuak lam hin award la dong kha a um em, la dong hin la bangzat la dong kha mawng mawng hi genpi le chu. Ei nam level in ti mai ka tin, a nam dang level in bangma high level in a sâng lam in ka um pua, ei nam sung in tu Vaika kiti em. Vaika Awards zia kha, group khat, Facebook group hin ka he, Pu Francis Mimin, ama vaiseina deu in ka he, zia khan online voting system in a bawl u, zia khan best lyricist love a ei la piu, ei la piu a masapen in ka he kei a ding a. Aw, zia masang ah chun award ahi pua, hile nomination hi Khawvaipheite'n khatvei award chu la bawl u kha khawvaiphei.com te in. Zia kha nomination list kha ka la pang kha. Zia kha a masapen hin ka he ti gual ah a paper mu thei himhim ding a maw. Zia kha award ahi pua hi zing ta le le recognition ting ka a mu thei ding a um, ka het masak pen hi. A nina chun tu ka vak gen, Vaika te a kipat hiat, a thumna chun tu chung ah, 2021, tu kum ma ma maw, Vaiphei Artist Association te'n a la bawlnau khan awards pani ei la piu a. Kipak um ma ma, award te haw le la la dong thei a, Vahui TV team lam te pat in le ka hung kipakpi tak zet e ti chu ka vak puan kit hian la. A ban in ka dot nop kit chu la la phuakte lak ah hi maw, nang la doi ma ma, la doi pen pen ti mai leng pakhat em pani a ei va genpiak le chin. La hi, a tângpi, a phuaktute hin ka doi pen pen vak ti ding hi a haksa ma ma zing a. Tu chung a khan le, bang khat a khan VA te khan le, la lyricist ahilo leh composer te khan, songwriter te khan, a la doi pen pen uh pakhat pani piak ding ti deu dan hung gen. As a composer maw, la ziktun, zia la kha ka doi in, zia la ka doi puai ti deu dan a va gen di dan hi a haksa ka sa maw. Mipi'n ei la doi piak uh, ei la doi piak, a doi tam pen pen hem, ei la pom piak pen pen uh kha, zia kha hi mai din ka gingcha, kei lam ah kipat particular a, zia la pen hin ka lungthim a khoi hen ka doi pen in ahilo leh hoi pen hi ti di dan hi a gen haksa ka sai. A leng ah kha i doi vek a kizik hi maw. Kipak um a. Khenkhat chu i lungtum tung zaw deu lo le um nana. Le a tângpi maw. Zia chu ken ka doi pen hi ti va gen ding kha bang khat a haksa ka sai. A tângpi ah la phuak kihe haw hi, a tam zaw hi ti mai leng love song, zawl la tângpi deu in a kihe maw. Zia zawl la haw la hung zik a hin insung lam hita'n lang, loi leh pai ta la khoi tak ta le maw, ti gual a hi love song vel la zik ing a ti vel haw ah neukhat doisak lona lam thute haw hi a um kha him him e. I khenkhat ei chet ah ei gen lo le le second third person a kipat vel a i vak het kit ding le chu um nai a dik tak in. A khenkhat chu face to face a ei confront ahilo le ti chet a ei gen ding chu a um lo nau. Hile ka sungte lam a kipat chu amau hin ei bawl dan chu, a kit phat leh Pathian la hung zik ta'n a ti deu dan a khu amau le chu maw. A gen nop uh chu kihe tho ei chu. Pathian la hung zik hen hile Pathian la zik hi zik maw in ka gel pua. Mi sermon a kipat le zik thei hi a, Bible a hem khoi tak a kipat a le zik thei le. Eima personal a feel a, i bang khat lona pen chet lo a maw. I muna Pathian a kipat a hem i mu ahilo a, va zik pen hi ei kithepna hi mi thepna le in ka gel a. Kei chu a dik tak in, hangsan tak in, ziak a chun a tângpi ken ka zik khâk le um hi. Hile third person ngen a tu ka gen gual a chun, tekhenan ka nu tawh ka pa la sepnau haw a, Mary in a la sak Lalpa'n he zing ti bang khu, kei hina kipat ka zik ei pua, third person ka nu leh ka pa a sepnau a la bang khat thu kha ka en a, zia kha ka lungthim a ka ngaitua ka hung zik daw zawk. Kei personal a kipat hi zaw lo ma. Kipak um a. A ti leh la la phuak tângpite hi maw, pakhat chau ei pua, a satu hi tamtak a um a maw, la sa thiam tamtak in a sau. Hi tak ah ka dot nop chu leh a sate hin la la phuak hi la lunggel tak ah hitin kisa leh hoi in a, zia gual hin kikai leh hoi in a la ti maw, la hung siam vek ahi. A sak dan uh hi la lungtung zo in la he vek e, a sate zosia hi la lungtung lonate haw hi a um kha a. A thiam vek ui, a thiam vek ui ting ka. Pathian jal in kei la ei sakpiak haw ahi chu, ei nam sung ah le a bik in Minmin Baite a masa pen, Sihoining a masa pen, kei la hung masa sa masa pen hi. Sihoining chu genlo a hetsa hi. Chun Minmin Baite zia gual ma chun, chun Kennedy Vaiphei, Mary nei sakpiak kit a. Chun Mary Vaiphei maw, CH Ningboi ti vel hung sakpiak kit u, ei nam sung ah maw. Khenkhat a ki-release nailo ei sakpiak le Pâknu tawh Hoisalem in le khat, amau le a sak um a. Ka bang khat nai pua zia pen kha, neukhat a kitup lo um nâk lai ziak a maw, ka bawldaw zaw nailo um a. Dang, acha, Lele ahiu a, Lele Khaute hi, chun Kailallun ahi, Beibei ti vel haw maw. Ei lak ah a sate haw a thiam vek ui, guti lungtung um puai ti vak ti ding ka gen ding ka he puai. Kipak um a ti le chu, la phuak man le um ma ma di tina hi maw. Vaiphei pau hin tilo hin la dang la la phuak kha mawng mawng e, namdang pau ah. Hi ka zik kha puai, lam chu, ka zik kha puai. A ti leh la la phuakte lak ah hi, ken le ka la en tho a maw, a lui lam ah haw pat kha le chu ka la en sek tho a. La la phuakte lak ah hi, Sakmêl Hoi tawh Aw Rose kiti hi, a thu kizik hi le a line hoi ka sakna bik le um ahi kei chu. Zia hi vak kidong ing ta le hin dedicate chuam a um kha em a lo ahileh, ti hi la gel a la sakdaw ing hem zia pen hi. A dedicate chuam kha le le a min chu gen sese le ngai pua'n, a um kha em ahi. Hi chu vak genpi le chin. A bik ah, zia gual a tu la vak gen a chun, zia gual, ken le min ei la dong khau maw. Bangzat hem in ei la dong lawi le pai khenkhat haw in le, tawt le tak vel u bang. A bik in Rose kha. Who is Rose? Maw. Lawite khenkhat bang, ei mi le hilo maw, a bik ah namdang khenkhat haw in le ei la dong intin u. Tu Arnab in tawt le tak ah thil a bang ka gual khu. The nation want to know who is Rose ti deu dan vel. Amau khan tawt le tak ei bawl hi. I lunggel ah kizik ahi maw. Chun lunggel hilo in a tekhen an mi dedicated in kizik hita le le a la phuakte in chu zia zia â ding ahi i kisiam ei a ti ahileh, a la value bei ei chu. A ziak chu Rose kiti pen kha, hoi, a la hoina pi in mi khat â ding ah kha mu ding au chu. A thu dan in maw. So a mystery a hem, a kihetlo pen kha undiscover kha undiscover a um leh, mi zosia'n tu hi, mi zosia'n midang khat chu, aw, ama kha ka Rose ahilo leh maw, ti thei zaw. Nang a tekhen an bang a him him in mi khat â ding dedicated in kizik hita le, zia nu chu zia Rose pen kha a phuakna san ei ti a la phuaktu'n a gen ahileh chu, a value kha het kha zing e maw, a thu dan him him in. So, zia hi, bangti dem, a la Rose pâk a kipat a, ti dem, Rose pâk kha, example ti, example le tilo, a mi gual ah kigel ah kizik ahi mai a. A particular a kua ahi ti um in umlo le le gen thei chi lo. Dik ma ma, kipak ma, ken hoi ka vak sak dik zik a leh a la thu kha maw. Kawk hoi gen, a thil gen kha chu zia gual ahi ti kha kiman eng thei zia kha ka hung dot thu hi maw. Rose pâk la, Rose kiti pen la a hoi ka vak sak dikna chu, a huan enkoltu hi ka nuam maw, hepina'n hung chap no zing ing ka tin. Ti, zia gual bang hung pawt kha chu a hoi ma ma ing a. Chuleh Sakmêl Hoi a hoi ka sak dik pakhat chu a la ah, a mêlhoi dan kha a la khan nasa tak in a gen chian a. Mi tam tak in mêlhoi a titeu tawh a um khawm ai leh a dangte hoina chuai zo ta maw. Zia gual kha hileh chu a hoinu kha a hoina ding e ti kha, ei en le a neu pen in le bangte lunggel a kha, ei vak gel le le chu a sâng ma ma ing a. Kipak um a, tu a ka hung het nop pen leh ka dot nop pen kha zia kha hi, tu chu la gen gual a chun a la value kha hung ni. Sakmêl Hoi, Sakmêl Hoi chung chun vak gen leng. Kennedy in, aw, ama hi a bik a ken chu, gig in a upa tawh le ama la sak hi a tângpi keu na soft lam le ti gual ah slow tak ah chiate ka doisak u hi. A sa ding ahile, ka la siam zaw kipat kha Kennedy sak ding ka ti ka la ti kha. Ama le kiman theilo, kiman theilo. Kha ei le mun chuam ah ki um sek kha. A kum lam hung lut ahi chu. Zia ka khum mau, ka record mau le ka siam ah kipat hi. Aman le a tawp a kha, hun lemchâng hung um maw, ki hung bang khat dok. Sakmêl hoi hi a bik in mi khat particular khat i kawksak guat leh chu kawk le kawksak thei. Ahinla a tângpi numei zosia, maw, numei zosia hin hoina nei u chu. A hoina zosia u ahiloleh numei zosia dedicate na deu ah kisiam hileh a mani mani own feelings ah i lungthim ei leh ei a hoi pen gual ah i kikoi theina ding maw. I kichei dan a le a hung kichei u leh, bang hem, midang tawh a chi phat leh a lungthim ah kha confidently maw, lungthim ah kimuang tak ah, okay, kei a sakmêl hoi pen, a hoi pen kei ti gual ah lungthim ah a gel thei ding un ka doi zaw zia la hi. Mi particular khat chau hilo hin maw, ti dem, a bik in a gender in chi leng a numei maw, ti a ding, amau le amau kha a hoi vek ahiu. Hiti gual, kei a thiam lam ah chu ti la pau chu thiam pen in ka kigel pua maw, neukhat a taituang hi kia hi. La pau ngen mang a le ka siam diak pua, khangthakte'n le bang hem chan a mat thei ding u maw, a het thei diu. Chun, la pau le kimix tho i ti deu dan hi a tângpi kei a, a chi dan hi. Kipak um a ti, zilna dang le nei diak lo ti chu nang a pha ding kha la ngaitua la, la kizil to hi maw. Active service khat le la hi bawk a, a ti le zia gual a chu zosia chu le la hung zikdok thei kit a, nangma la zil man a tai le tai ma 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 ding le hi. Tua la gen gual a chu, tulai khang a ding ah chun la pau tak tak ah thuk deu hung kizikte hi eina tiang in le bang a gen gut diu a kiti vang vang ing ta maw, ngaituana chu la um tho hile le tu la zik dante hi chu kipakpi um ma ma ing a, a tamzawte haw in i het thei ding dawl ahi. La pau lo ah kizik le tulai va ken leu chun khangthakte maw, khenkhat in chu a ngaidan uh a dik lo mai thei. La kizik a pau taituang talua kimang ti vel haw le a gel um mai thei le khenkhat tulai ah Mizo lak a le pau taituang deu dan a hung siam u, a nal a nal zing le hung pawt kit ei chu tulai khangthakte a maw. Zia chu a bik a la hi a thu chau kha min a kai hoi a hung sak phat leh a thu ngai ui maw, a kai tawh, a aw tawh hung kituak, a satu aw tawh a kai tawh hung kituak phat leh min a tângpi a hung ngai zia kha in. La pau sese lo le khenkhat a nal tak a um hi. Tu khangthakte a le a tângpi hi la la hung phuakte haw hi soft ngawn thim in a chia a maw, chule le bang khat a sak dan haw hi chu ti vel ahi, tulai pau ti mai le hin rap a sak eng thei ding haw bang hi zik ding lungthim lang nang a pat a um kha maw maw. Ka gel kha nai puai, ka gel puai ti mai ka, a dan di le a beat khu le a mat di dan ke thei pua maw. A khoi tak tak khu a beat a hung pau daw hem ti ken man theilo, he theilo zia khu. Tu chan a chu tup kha nailo. A thu gen a gen thoi ing hi maw. Kipak um a, ka dot nopte haw, ka het nopte haw chu zia gual tiang chu hi nang le tamtakte haw, nangma a pat ah thilte haw lei genpiak a, ka kipak tak zet u. Nang mipi kiang ah maw, tu a la thilbawlna la lam, la phuak lam a tawh kisai hin la advice nop, a lo leh la gen nop um ahileh nang ei genpiak le chin. Pakhat pani ka gen nop um a. Ka he puai, mi bangzat la phuak a lunglut diam chu ka he pua. A la lunglut a um khâk u hileh, khenkhat chu music thiam sese ziak a la phuak ding maw. Khenkhat chu tonic solfa lo leh, zia haw thiam sese ziak a guitar hilo leh keyboard thiam sese ziak a la kiphuak ding ti hi ngaituana khenkhat in tamtak in la nei mai thei. Kei bang chu music thiam lo kei chu a dik tak in. Normal chu bang khat a flat haw khu chu ka play thei tho a. Hi zing le le huti lawm lawm a mi a high grade ahilo le ti gual a a thiamna va nei a, zilna nei a bang khat kei pua. Tonic solfa le ka thiam dik pua. Khat pen khu ma tak a staff notation. Staff notation le ka thiam dik pua. I lung a lut ahileh zia haw thiam sese lo khu le a zik thei la maw. Panina, la thu hoi tak tak a i zik ut ahi chun, dan a la vak holimna la gen khâk gual a kha, i thu hi a chang leh lungthim hung lut khat um ven ti. Mi thugen lai lai hem maw, ahiloleh la chang a la vâk lai, bus sung a la chuang lai hem, ahilo la lup lai hem, a bang chu, la hoi tak kitup tak a maw, meaningful deu a la zik ut ahile chu zia lai tak ah thu hoi la lungthim a hung strike pen maw, hung lut pen kha, zia khan zik tha le chun tulai chu a bailam ta pen va hawl le ngai pua. I mobile a kipat le vak zik thâk zing a, mi thugen kha chi chuam dai, hile la ngaituana hung kawk kha chuam dai um thei chu. Zia kha line khat kha hoi tak ah line khat chau maw, ahiloleh a main theme ding khan zia kha la nei ahile chu a ban chu a chung a nuai ti khu zop a maw, khuikhawm thei, la hoi tak zik thei. Ziak a chun sûn lai hin, jan lai hin, khoi tak hile le la um lai a, la ngaituana thil hung lut maw, man tam ma ma hung lut a um chun zia kha zik tha le chun, zia kha hung bot tan zat leng zia tak a thu um pen kha chu a thupi a mat thei di ti a maw, a main theme. Kei ngaidan a chu la siam hi, la khu, a bik a love song in ka hung ngai, la hung ngai hi a hoi, mêl hoi a mawk zik zing thei chu. A min hile, la khat la zik ahileh la khat a khat baiam khat bêk mi tawh kibang lo, item khat maw, ahilo line khat bêk, zia a main theme ding a hem, ahiloleh bang hem, zia kha khat bêk a um ngai chu. Ahilo la mêl hoi, kei hoi ka hung sai maw, a thudan hin nungak tangval kikâl in ka hung lungsiat hi, lei lungsiat hi ti kha, a ban ban a zop a le la vak zik daw zing thei chu la khat chu vak chop vel vel a le. Hile le, mi â tawh kibang lona khat, baiam khat bêk maw, zia kha vak zik dok le chun, a theme ti dem, a main theme in la mang em, a chorus la mang em, ahiloleh a bridge in la mang em, ahiloleh a verse khatna pen in la mat ahile le, zia a chuam deu kha la vak zik daw kha, a dang tawh distinct ma ma ding, normal kizik tawh kibang lo ding. La u Zoi bang khat Oak Rose kha maw, namdang ti mai le hin Mizote, Zorinzual in a sa maw, bang ziak a ama pen pen hung la hung sak sak thei hem, ei ate a sa ding hi a um lo ziak hi em, zia pen chu va genpi le. Mizo ka gen tâksa gual khan kei Mizo la le ka ngai a, a bik ah Kol la tawh Sap la hi ka ha ngai bêk pua. Ei thingtâng mi la, even Thadou a hi hen lang, Hmar a hin, Mizo Paite a hin, zia lak ah chun a tângpi'n a tam pen ah ka ngai chu Mizo la hi ding hi. Mizo la sa thiam bangzat hem a um aw, a aw ka ngai a. A zaw, tu Zorinzual hi, Zorini hi a ti bang, ama hi thiam ka sa ma ma zing a aw bangkim khu. Ni khat, kum khat le Shillong a um lai hi, performance a hung neina khan lawite tawh ka va chia ua, ka va ngai ua. Open a sak a kha le a aw kha maw, a ngai ngai bang sa, a ngai bang khat a ki record khu tawh kibang ka sa, thiam ka sa. Zia khan ama tawh hung kihetu in maw, ken le a la kha Lele, tu Lele Khaute, khi tu Rose ka siam pen kha Lele Khaute kha guitar tawh ka pêksak a, ka vak thot a. Zia pen hi ka khumut hi ka ti leh, ama'n le aw le tin tin. Zia kipat kha, EME kiti maw, tu bang khat Thangboi a kiti ven ti, EME Records a kiti em, Thangboi ama hi celebrity a tângpi, Mizoram a la sa thiam zosia a khum a khun a tângpi khu a record in ka mu. Ama a chet chet hilo le le maw, ama a chau hilo le mi dang dang a record leu le ama khun le tampi, ama hoi tawh kihathu in ka he. Chun Mizoram a lawite, lawi pawsal khat, ama chu tawh ka ki discuss u leh zia hoi di, zia hoi di ti vel haw kha. Chun zia kipat a kha la thiam chu ama ko chu, vak ti mai leng, a voice kithot kha khatvei a hung thot kit a, zia kha kai deu in, a lam maw, lam sau deu in, pani hem pathum em, mun ni hem mun thum em chau kha lam sau deu in, lam chom deu in ka ti. Ka thot kit leh a hung bawl dik a, dik zing ei chu. A thiam chu maw, a dan ka gen tâksa gual khan a aw hoi ka sa, thiam ka sa. Zia ka kha bâk ah, ka lungtup ah chu, ei Vaiphei le la thiam um zing ta le le, amau level tawh ei level chu kikhe sa mai chu. Chun la zia zat kisiam sa mai hileh, khat hi, khat bêk hi maw, hiti i lungtung, a dangte ka lungtung puai ka ti nai puai maw. Bang a level sâng deu ti chan tung thei ding hin kisiam a kisak sak le ti kha ka la tup ahi. A dangte ka ei mi la sate ka simmaw nai kei puai. Ei â ding a thiam, ei local â ding a le thiam talo hile kei le ka du thusam khat ahi zia kha midang namdang maw a thi dan. Kol haw, Kol leh Vai lawm lawm chu la, Sapte haw chu la ei va bat phâk ahi pua. Ei lak ah chu i ngaisâng pen Mizote, Mizo la sa thiamte hi zia khan. Zia kha, ama kha ka doite la va kisaksak hi. Ama le a pha, a fel u maw Mizote chu. Lungtung um tak a hung sakpiak zing a. La sakte tu la gen gual a chu ei a te thiamlo tina lam hilo in, ei chu population mawng mawng le kitawmna lai chu. Ei le le, a mi chu amau khai le chu ei a ding kha chu a tam a la tam a tau maw. Hite lak ah hung minthang dok theina nana chu sâng tak i kit tho i. Zia kha doi chuam bak doisak kha le maw. Laiza kiphuak a la ti leh a dik ma ma. Chun, en le chun, amau loi a dang la a sak uh tawh, tu Vaiphei la a hung sak ahi, a viewers haw khu en le chun kikhe suk dot zing hi chu. Amau'n amau la sak uh khu 14, 15, 20 lakhs lam ah chi to u chu. Hi a khu, ti khu maw, amau'n le ei ngaipiak ui, Mizo tamtak in le, zia bep chi lo, Mizo comments leh zia lo chule khenkhat in, zia Mizo in hung bawl thak ua, Mizo in hung translate thak un maw. Mizo pau in ama man le chun, a studio ni pa na ting khan le Mizo in bawl hi ti ui ti. Lekin Mizote'n la zia bang hoi, la zia zat a nei lai u. Ei a pen kha Mizo pau in ka va le ahile maw, ka va piak daw ahile, ka lungthim siatna hilo in hi ing ta le le maw. Ka va piak daw ahile zia kha popular ding. 20, 30 lakhs le hi mai thei a hung view di chu maw, a thu dan in. Hi ing le le en kicham ding ei chu. A dik ma mai. A Mizo a kha hung sadok ta leu chu, Vaiphei pa khan Mizo kiang ah va lâk a gual hung pawt kit nalai ding hi chu chawm khat. Vaiphei a pawt tasa hi zing le le, amau pau hung chia kit le maw. Amau le ei doi piak mai thei, ei doi piak lo mai thei, a thu dan hi mi min. Ei doi piak ta leu sângpi tak le hung tung mai thei. Hi zing le le en kimansu ding ei chu. Mansu ma ma di dan. Ka i ta. A la le hoi bawk a maw. La bawl hoi ma ma ti mai hitin, kipak um a ti gual la chu, la ven, lei venbit piak ti mai ti nangma pat hung pawt le le maw. Zia a la thu kha le venbit thu. A la thu le lei venbit piak. Dan a bul lam ah mun khat a ka gen gual a khan tulai hile kha thot zik hun hile chu ka pansak nop chi tak khat le. Kipak um ma ma. Tule mobile a le pansak a thot thei tho i chu. Tulai chu message hi a chom thei bêk ta maw. A gunna kha a hoina kha um zo lo di hi. Chun zia ban chun, kipâk thu ka va gen ut um a. La ka siamte haw, ka siam sâng a hoi zaw, ei la sakpiakte a bik in, by name in Sihoining, Mimin Baite hi, Kennedy hi, ei la liamsan ta le Kim Joyce hi, chun Mary Vaiphei, Ningboi, Jorinzuali hi, chun Lele Khaute hi, Kailalung, Beibei, chun a bik ah la hi ken ka tune lo le um a, tuning ka bawl lo le um a, Thanglalgin, Gigin. Ama hin la haw bangzat hem tamtak a hoi, hoi tak tak ei la ken a lyrics ka zik hile le ama'n a tune a bawl um a. A bik in Hung Un Hung In ti Kim Joyce in a la sak haw. A tune ama jal maw, le la sa thiamte jal ah, late haw ti gual ah ngai thei hung pawt hi a chung un lungthim tak in kipâk thu ka hung gen a. Chun la a la kiphuak, hung kiphuakdokte haw, ei la ngaipiaktute haw zosia, ei la doisaktute haw zosia, ei la tilkhotute haw zosia chung in le lungthim tak in kipâk thu ka hung gen e. Ni hun ah, hiti gual ah, camera face haw hi chu ka than nop kei lo hi zing le le, Vahui te'n, Vahui TV te'n, doisakna sâng tak chang ah ti gual ah ka kinep phâk kei lo hi ti gual aw, mi tawh va ki interact ding hi ka tha le nuam pua. Hile, zia la doisaknau zia tiang ka vak chang hi ka gel ahile ka kipâk ziak a hung ka hi. Chun zia tiang doisakna lei piakteu hi ka kipâk ma ma. Hung lawting zel ding leh, ti gual platform la hung siam uh hi i nam a ding leh, ti gual ah lunglutna chuam chuam neite a ding ah, khantona a hung hi thei ding hi, ka doisakna le ka hung lan a, chun kipâk thu ka hung gen. Chun, khat a tawpna ding ka gen uh chu, i nam lak ah, la kisa, la kiphuak, i nam la, i Vaiphei la U Mawi, mi namdang tawhte in subscriber ahilo hileh, a like tu, a comment tu hi a tawm ma ma zing a. Comment bawl le i kisûm u, like bawl le i kisûm u, chun, bang hem, subscribe bawl le i kisûm u. Ei pau ah la umte hi ahiloleh la satu umte ahiloleh channel a la neite haw hi, be it, ti gual ah, TV channelte haw hin lang a chuam chuam hile, a theisan in i kitawsawtna'n subscribe chiat leu hin, ka doi ma ma zing a. A ziak chu namdangte khu la khat a hung kithadaw hileh te khu leng zing tu hi eu lo eu hi, i nam sung a ten leh a en lo hilo hi chu vêl ni vêl thum le a la en ten le subscribe ut lo maw, bell button mêk ding ahiloleh like button mêk ding hi. Zia kisûm dai tin u, i kithua theina pen un hiti gual ah, lunglut ahiloleh talent nei la, la sa thiamte haw i dopsâng theina dingin zia pen hi kisûm kei hilo in, comment le la bawl hitin u, subscribe bawl hitin u, like haw le la bawl leu hin, zia ka vak chial ut e. Ka kipâk e. Awle, zia chan chu tuni hun ah i holimnau chu hitan tin, tuni ah a hun man tam takte hung suang a Vahui TVte ngainatna ziak ah a chialna, ei ngaikhawkna ziakin, U Zoi hi, i het tâksa gual ah bul lam ah kigen gual khan Suma Khaute ti a i la het ma mau kha hi, mi sepnate hitan lang a buaina bangkim hung nusia in a hung a, a chung in a vêl a vêl in kipâk thu i vak gen hen la. Tuni holimnau pat ah chun i nam sung ah hin thil kibawlna hi i kipanpitu hi ama poimaw ti kha, ama pat in le i ngaitha, thil poimaw tak ahi. Ziak a chun, kuama'n ei le ei kichawihoi lo leh kuama chan ei chawihoi lo ding ahi ziakin ei le ei kitawsawttu in, masawn zelna dingin pan la khawm hitiu ti chu a vêl a vêl i vak gen thei hen la.